deikké de óile, tuáñrare bema beramotir sáte hotá no hoibo, guli maribo de, hé sular mazé handi no fariba. ہم بھول گئے رے ہر بات، مگر تیرا پیار نہیں بھولے۔ Mariyóre handi no fariba, en hoódde. Keén lage? Manúic ín ene táibolla kiccú nái, mogol ói giyói. Héçe uore óile moille yó, óile yó, morile yó zana foribo, doijjat ó zai no fariba, hálot ó zai no fariba, murat ó zai no fariba. Toi tará gua háibo né? Tará ki háibo? Mana goródde cisín, tará ki háibo? Hodo no, uzu uzu. Mani ín bekkún bon gorí felaiyé de etebaror uore. Tuáñrattú uggúa akol nái né? Honné, bekkín bon gorí felaiyé de etebaror uore. Tuáñrattú uggúa akol nái né? Tuáñra mori zogói en hoódde. Ahol kiyá no goró cis yíanoré? Tuáñrar ahole tuáñra báfi kiyá no só? Murat, doijjat, hálot, zobinot, honó mikká tuáñrare zaito no dodde óile, tuáñrare ki hoódde, tuáñra mori zogói na? En hoódde no né. Toi tuáñra yían ahole báfi kiyá no faro? Lekin tuáñrattú akol yían nái. Akol yían nái. Añáráre itará mari féladde bála yían nái. Óre Mondur mazé lorai óiye, 10 lak manúic omma bori. Hé? Hunikor muhábbot, acikor gór, muhábbotor gór, fuain sain félaiyóre, na juan maiyafuain, na bura maiyafuain. Ebbere hazor gilam boi, ki óile zaiyóre mori zaigói na, en hoiyóre í boddo no. Ebbar dóro hazor gilam boi, foroc gilam boi ya, agir honti, fadir honti, yíanor honó thík nái. Ikká zaiyóre cóhid óile ói zom boi na, yían hotá no. Yían hotá kucín no. Arkanor zobinor mazé zat furai zodi faraiyóre 10 lak maincé zodi, yíantu 10 lak manúic, mane, da asé ki nam, tumbura hál bái zodi muti dile, thenna gura dubi zaibo, ikká bau, odikká, da asé ki nam ho, Mondu buzi no asé de, Mondur hañsa asé de, bekkún dubi zaibo, fani dhol zaiyóre, 10 lak maincé muti dile. Kiyá, tuáñrar mote háilla tuáñra no mutiba? Tuáñrar ata asé Bangladecor manúicor 10, 20, 30 lak asé. Híin uddúa zodi mute, Mondu dubi zaibi. Lekin tuáñra nizam mari táikko. Dil yían nái. Baki yó entezar goró, tuáñralla kissú báiyain asé. Tuáñrar fute ziyán, tuáñra biyaiyó de inti, tuáñra hábai failló de inti, tuáñralla kissú báiyain asé. Tuáñralla ham goróinna, íine ankarib. Allah zodi basai raké, mani, ankarib en hoilé, dase ratiya no, háilla no, foóru no, sistem loiyóre eri. Hámaka tuáñra zodi, hoóde baricá goru bola, ya kurbainna zorai bola, hé, ette baricá kurban óito. Ya noóile kurbainna zorai bola, warna ekka horan taran óile gari maribo, ar ekka horan taran óile hoóde noóile larai sarai dibo. Holdi toldi hábaiyóre. Yá ítara Allah dile mehénnot gorér, kucíc gorér, lainot sainot beggúnot fitor mazé asé en hoó. Te tara kissú zodi kucíc gorér de óile, tara kissú zodi kucíc gorér de óile, no goríbo niya. Tuáñrar boru saki ebbere héndilla borbad gorí félaibo ni tara, hámaha goríbo. Kiyá, zattú iman asé, íte iman olalla buli ere hami ane fakka. Iman ola ókkololla buli ere hami ane fakka, yián bade ar kissú nái. Allah beci zane. Añárar ekkán behétor duniyair mazé Allah ye loi zaibo de hétalla añárar sóic. Hosra mosra, tabbe nabbe, tumbe, leçer feçer, seder beder, ziín asé, ziín kiristan óibar asé, iín kiristan ói zaiboi, ziín de asé mok óibar asé, iín mok ói zaiboi, ziín oinno oinno koumot faraibar asé, iín fara zaiboi, iín bekkín miliyóre zaiyóre, añára beci zani zuri saf sutura uggúa manúic boniyóre Arkanor zobinor mazé mozbut uggúa manúic boniyó muúntu. Aiyér thaim. Lekin ziín zeçé asé eçé zori zaiboi. Híin ar tuáñlla hamot no aibó. Híin tuáñlla hamot no aibó. Dori sirile on banai fare de, on sirile hono hazot no aiyé. Kiyá iín beci